Miaran dengar ditanudikan dagang kabay sa kasabab panarumbo ulah dan akan sa kapapas sawayakan. Ayam mata bener na inumia dimulai sa kasabab pang kumaranawa di ke penuhi nga. Maka beta di sa isa na dengan yang penau babu ke 10. Nama kuasa 10 na di ke memansuro tangkar kaya na bangkita. Na ipanda patak amalawan da ilalagi ba din na miya dimulai sa. Na panangan kadin nagukan de lumatag ka ang kairan na mada kapadi ke penuhi nga. Naguka balin siya nga dagang ka makatelempak ang ka makasyakurab. Para naglana ka uyagan sa ginawa. Pataso nga. Marami. Dan Salana Marauya Islamic City. So din so kayo mo bulo na Ramadan na eding kayo da sa dan Salana Ranong. Dan Salana Ranong ko na bay numiyaran dan naroon baula dan nakakabay sa kasabab pa na ginawa kuwarasay. Ayamat taam beneran na inumiyari wadatin di kana sa dan salan kasabab pang kumaranawa pang gagayong nga na di kepenuh ng apong politika. Dan salah naranong kunada ako mampalagui kasi ibu sa siringan nakadiya ka naman tayo nakikini o nakakukanotang pagabi. Umana ka naman siri na pagaulan si badan na udi ko pekerin di nga 2 kali mas sabuto nakita manangarang ko sarataan. Dan salah naranong kunada piyamiyaran dan narumba ula dan akka nadapian dami dira ginawa ko rasay na ipagkunan daga kana siya ko gaganat sa tindaga na dan sarat. Dan salah naranong ko na ayam mata ang bener na ino man miyaran dan narumbula dan nakakasaba pang kumaranawa di kepenuhi nga. Dan salah naranong ko na di ka doon na pagtungubo na di ka punguragi sa katian de manay na da kagapuro nakasa ka na narawa.